My name na Ekporo Kitit, but people dey call me Roscoe, and I be man ashawo. I know say man ashawo no too dey common, but na him me I dey do. I from Toto local government area for Nasarawa State. Na me be that. Na for my village o, for Toto, one brother, Brother Tunde, he come our village, you know. Na one woman he come see, but me, I no know that time. I no know that time, you know. So, but I come dey help Brother Tunde dey run errand, dey do things for am. So after some time, Brother Tunde come comot, come come Lagos. So na him after, I come call Brother Tunde one day. Na him Brother Tunde say, "Man, come Lagos now. Say me I be fine boy. What I do for village?" So now I come Lagos. I come dey stay with Brother Tunde. So me, I no know wetin Brother Tunde dey do. So, but I know say Brother Tunde dey always comot for night, and different different women dey come drop am for morning. So one day, Brother Tunde come say make I follow am. I come follow am, come go where him dey go, that hotel. I come see different different men. Hey, different different men na him dey there. So Brother Tunde come say make I come follow one woman. I come follow the woman go her hotel room. So the woman come say make I sleep with am. I say, "Ah, why I go sleep with you?" The woman say if I sleep with am, say she go give me 3,000. I come sleep with the woman. The woman come give me 3,000. So I come give Brother Tunde the money. Brother Tunde come give me 1,000. That time e don tey o. So I come dey follow Brother Tunde dey go. So different different women come dey carry me. So, but now me, I don leave Brother Tunde. I dey on my own. Na him dem dey call me Roscoe. Na me be Roscoe wey dey town. You know say this work, to be man ashawo, you need to get energy. And as I dey so, I dey eat well. I dey take care of myself well well. So sometimes in a day, I fit make like 15 to 20 or sometimes even 30,000. You understand? As a fresh boy wey I be, you know, because women dey like me. When they check me out, they go look say, "Ah, this guy, him dey asset." You know, so different different women dey carry me. Sometimes I fit sleep with like 10 to 15 women in one day, you know. So me, I know as I dey do my own parole, wey be say women go dey come. Ha, my plan for this ashawo work wey I dey do so. You know say woman ashawo own different from man ashawo. My plan na to grow this ashawo business. My plan, you know, because women ashawo, most of them for Nigeria now, they wan go Italy because na there woman ashawo dey sell well well, or Spain or Europe. But man ashawo dey sell well well for different place like Gambia. For the Gambia, na there man ashawo dey sell, because na there all those women wey don retire from Europe dey come pay young boys to satisfy them. So me, I wan enter Gambia. I wan cross go Gambia. Make I go continue this my man ashawo work for the Gambia. So na my plan be that. And make I make big money. Make I buy house. Boys wey dey buy house for this Lekki. Una no know. See, some underground ashawo dey, boys. Dem dey buy house for Lekki, for Chevron. I know some of my colleagues wey dey buy house for there, you know. Ah, any man wey say he wan do ashawo work, the man gats dey ready. Part of the things wey he need to do, he need to dey exercise, he need to dey chop well, he need to avoid sugar. He get some kind things wey he go dey take wey be say him thing go dey dey on as a man. Anytime wey customer come like this, you know, bah, he go ready. I know say some man ashawo dey follow other men, but me, my own ashawo, I no dey follow man. Na only woman I dey follow. You understand? My customers na women. So my advice for any man wey wan join this ashawo work na make him dey eat well, make him dey take care of himself, make him dey exercise. Check me now. Make him dey dress well, make him dey look clean. You understand? And make you no dey thief. Make woman fit trust you. Once your customers fit trust you, eh? And make you no dey price yourself cheap. Ashawo work no easy. Eh? So, and make you dey pray o, because as people good for this life, na so bad people dey. Some women dem dey, dem be ritualists. Me, I don see them, I don jam ritualists. Women wan take me do ritual. Na God na him save me. I escape. You understand? Because I dey sharp. Na me be Roscoe wey dey street. So any man wey wan do this ashawo work, some man ashawo dey follow other men. Me, I no dey follow man. My own ashawo na only women I dey follow. Women wey ready to pay. No be Oshofri women o. Women wey ready to pay. Na him o. So you need to dey sharp for you to do this ashawo work and do am well. Yes, na my advice be that.